Djai. Ui. Đây, đây, đây. Mă anai ta, dŏ nao hŏ mă dâo ñu lĕ. Kâo răm nao ta tuan hơi, kâo ră nao tăn năč tuan hơi. Mă lĕ, ta mă phŭt ñu nao ñu lĕ. Ča tuan hơi. Đe. Ƀai kơ mă ngŏ anai ñu mă anai lu anai. Tuan hơi. Ƀai kơ mă ngŏ anai, ñu mă anai dua lah. Anai mă kâo, anai mă anai dua, anai ƀu hŏ anai, anai, anai. Ƀai. Kâo nao ča đĕč anai đe tuan. Kâo ha nao răm năč đe tuan. Kâo răm nao ta Chào mọi người đang xem nè. Chị mình quay giao lưu những chiếc cà bốt. Ča čô hơi čô, tê tuan ča ča čô. Kâo ning đe mơ̆ng ơi ta ba tuan hơi, kâo ning đe mơ̆ng yă ta pô jing. Kâo ngă tuan hơi, pă kâo nao nai tuan. Čô. Čô.